Archipalo Zoppa, l'allenatore col numero 12, Martorelli, Mazzoni, col numero 15, Minelli, col numero 16, Cribari. Dio caro. Dai, dai, siamo ancora in 9, cosa aspettiamo? Dai! Bravo! Dai, dai, dai! Dai! Su, Jos, su, Jos, se prendiamo! Dai, dai! Dai ragazzi, dai Vittorio, dai! Dai, dai, dai! Dai Lago! Dai, subito, subito! Dai, dai! Sì, sì.